Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ass-akini. Akken kan ad d-préciser kra n tlufa bac amek ara tetteddu tedwilt akini ar zdat. Bɣiɣ ad teẓrem amek ilaq ad tt-nxeddem tedwilt akini, ad tkemmel, meɛna on va prendre, akken qqaren, kra les précautions akken ad nettemḥadar wway gar-aneɣ. Ihi, akka d asawen, tedwilt akini, micro ouvert neɣ iswi n JSK neɣ tajmaɛt n JSK, kul yiwen isemma-yas akken s-yeɛǧeb, ad d-tili akken nwulef ɣef 6 tmeddit, d acu d tadwilt anda ad d-tili ad tbeddu s isallen ara wen-id-jemɛeɣ, ara wen-id-ḥawceɣ sya u sya ɣef la JSK d wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, s ttṣawer, ma ssawḍeɣ zemreɣ ad tent-id-awiɣ, ad wen-t-id-awiɣ srid akkagi, u diɣenni d tagnit anda ad d-sɛeddiɣ wid ara d-yessiwlen deg wass. Tzemrem ad d-tessiwlem deg yiḍ-agi, neɣ azekka ṣṣbeḥ, neɣ ɣef 12, neɣ ɣef saɛtin, neɣ ɣef 3, awit-d ɣef wayen tebɣam, ɣef wayen yeɛnan la JSK, neɣ ayen yeɛnan ayen nniḍen, ama d idles, ama d tasertit, ama d ayen nniḍen, tzemrem ad d-tawim, ad ken-enregistriɣ, ad d-tessiwlem kan uqbel 4 bac ad sɛuɣ lweqt akken ad d-heggiɣ les enregistrements-nwen ara d-iɛeddin ɣef 6, ad ten-id-sɛeddayeɣ yiwen yiwen. Le direct, ad d-tessiwlem en direct, balak llan kra i nessen, nezmer ad ten-id-nesɛeddi, wid ur nessin ara, ur d-enregistren ara, ur d-iceyɛen ara la photo-nsen à l'avance, ur nezmir ara ad ten-id-nesɛeddi en direct, ay ma nessen-iten, widak i nwulef, maɛlic ad ten-id-nesɛeddi, meɛna ayen yeɛnan le direct, akka d asawen ad d-nesɛedday les enregistrements, ma tebɣam ad d-tawim ɣef kac ḥaǧa, akka azekka ɣef 6 tmeddit ad d-nawi ɣef temlilit n la JSK d le MCO, amek i tettwalim, tzemrem ad d-tawim fell-as, ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tawim diɣenni ɣef temsalt-akini n uselway lḥerma neɣ le président d'honneur n la JSK, tzemrem ad d-tawim ɣef lɛalaqat gar Crif Mellal akked le CSA neɣ le club amateur n la JSK, anda tzemrem ad d-tawim ɣef wayen i wen-yehwan, ama d tasertit, ama d amussu-agi i d-yekkren i tmurt n Lezzayer, d acu ad tessiwlem, ad ken-nurujistri, ad ken-id-nesɛedday yiwen yiwen bac ad ɣ-yishil amek ara d-nesɛeddi, ur d-yettili ara kra n tlufa, ahat ur nezmir ara nekni ad tent-njiri. Ihi kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-fkeɣ ttiɛad i uzekka. Uqbel aya, bɣiɣ kan ad ṭelbeɣ akka publiquement ssmaḥ i Mass Murad Ziyan i ɣ-id-issawlen, icebba-yi-d Rebbi, yella-d gar-as d win d-issawlen uqbel i nḥuss am akken yebɣa ad d-isɛeddi kra n les photos diri-tent. Mačči d Murad, Murad, ad k-ṭalabeɣ ssmaḥ i tikkelt nniḍen, ma ɣelṭeɣ, aql-aɣ i leɛwacer, aql-aɣ di Ceɛban, d Remḍan, d wayen nniḍen, ur bɣiɣ ara ad tḥusseḍ iman-ik d keččini, jerḥeɣ-k, surtout nessen-ik tessawleḍ-d uqbel, kina kan semḥeɣ, surfeɣ, ma yella nɣelṭ ar tama-k, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ihi, i tikkelt nniḍen ṭalabeɣ-ak ssmaḥ, ma tḥusseḍ d keččini, imi d-nniɣ ayakini, ayen d-nniɣ akkenni, nniɣ-d yir awal, d ṣṣeḥ, ilaq ara t-id-iniɣ diɣenni, xas wala kac ḥaǧa telha tuṣṣra, xas iɣleṭ yiwen, ur ilaq ara s-nkemmel, xas yecceḍ yiwen, ur ilaq ara s-nkemmel, ilaq ad t-id-nerr ar ubrid s wawal lɛali, i axir, nekkini zgelli, deg wayen i nexdem, leqdic yettheggi akk widak, afus da, afus da, afus ar dihin, tiṭ ar dihin, tiṭ ar da, imahat iqelleq-iyi win i d-issawlen, nwala kra n les images dihin, kukraɣ-tent. Donc, ɣef wayakini i d-sɛiɣ la réaction-nni, mais mačči d kečč a Murad, suref-iyi ma tḥusseḍ iman-ik d keččini, suref-iyi, ssmaḥ yelha gar-aneɣ. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, Azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi ɣef temlilit-agi, wagi-agi, le MCO akk d la JSK, ad d-tili deg unnar umenzu n novembre, ass n 20 yebrir ɣef 4 n tmeddit, mbeɛd ad d-ilint tmesbaniyin dagi i temdint n Tizi Uzzu, d asmekti n yebrir n 80 neɣ tafsut imaziɣen, anda mebla ccek ad qwen lɣaci, akeččum baṭel, mačči d lbaṭel akken yeqqar winna, ara d-yili, donc, temlilit-akini, yif-it tettheggi akka tura JSK, azekka tarbaɛt ad d-temlil d usleɣmay-ines, ileɛɛaben ad d-mlilen d usleɣmay-nsen, Mass Franck Dumas, deg unnar umenzu n novembre, anda ad heggin i temlilit-agi, d tamlilit capitale, ma tebɣa JSK ad tawi championnat, ilaq azekka ad terbeḥ, sel azekka ad terbeḥ, wayeḍ ad terbeḥ. Donc, iliwet-d yid-neɣ azekka ɣef 6 n tmeddit, wid iwulfen ttilin-d yid-neɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal nniḍen diɣenni, ilaq wid ara yebɣan ad d-awin awal, ilaq ad walin tadwilt, bac akken ad ẓren d acu i t-id-nettawi, d acu i ara d-nawi diɣenni i tedwilt i d-iteddun. D wagi i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ akkagi ass-akini, srid akini, wid iwulfen nessen-iten, wulfen neɣ s wawal-nsen iweznen ayen ad d-ɛeddin, y a pas de problème. Ma d wiyiḍ, ilaq ayma nessen-iten ar zdat akken ad d-nettawi yid-sen tadwilt. Tadwilt ad tkemmel, les informations ad ttkemmilen, ama llan wid yebɣan ad d-ikin, ama ulac, nekkini d leqdic-iw wakini, d aneɣmas. Donc, les informations ɣef la JSK, ad wen-t-assuriɣ s ttawil akini n YouTube, u diɣenni tesɛam le site akini, bɣiɣ ad trezzum ɣur-s, d wagi d le site i ttanimiɣ, anda ttilin isallen ɣef la JSK, ɣef temdint n Tizi Uzzu, ɣef la Kabylie. Tzemrem ad trezzum ar le site akini, www.tizi.com, anda i d-semlalayeɣ isallen ɣef la Kabylie, ɣef l'Algérie, ɣef dakini, ɣef la JSK surtout. Donc, tzemrem ad trezzum ar le site-agi, dakin ad tafem isallen i d-ttawiɣ. D wakini ihi i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, malheureusement, yeḍra-yaɣ-id ass-akini ayen ɣ-id-yeḍran, ar zdat, ncallah, ad améliorer l'émission akini, ma tebɣam ad d-ikim deg-s. D waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini. Ḥadret ur tettut ara, rezzut ar le site akini, toutizi.com, www.toutizi.com, anda i d-nettawi ɣef la JSK, nettawi-d lexbarat, isallen yemxalafen ɣef la JSK, ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef temdint n Tizi Uzzu. D waki d le site-nneɣ, ma tebɣam ad twalim l'information dinna, vérifiée. D waki ihi i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ad wen-iniɣ ar tufat, ar azekka, ma yebɣa Rebbi.